Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунисен ятне ӗмӗрлӗхе асра хӑварасси федераци программипе килӗшӳллӗн Вӑрнар тӑрӑхӗнче паттӑр салтаксен вил тӑприсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Района ҫак тӗллевпе ултҫӗр тӑхӑрвун тӑватӑ пин тенкӗ уйӑрнӑ. Александрпа Надежда Алексеевсем Упнер ял тӑрӑхӗн масарӗнче ӗмӗр канлӗх тупнӑ тӑванӗсен вилтӑприсене тирпейлесех тӑраҫҫӗ. Александрӑн аслӑ пиччӗшӗ Владимир Афганистан вӑрҫинче 33 ҫул каялла пуҫ хунӑ. 18 ҫулти каччӑна 1979 ҫулхи кӗркунне салтака илсе кайнӑ. Пилӗк ҫул вӑл Германире хӗсметре тӑнӑ, прапорщик пулнӑ. Унтан Владимир Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫар округне лекнӗ. 1987 ҫулта ҫуркунне чӑваш каччине Афганистана илсе каяҫҫӗ. Лекет вӑл Герат хулине, ҫав Герат патнелле. Вара унта тепӗр ҫур ҫултан мина ҫинче подрывас тӑвать. Пулнӑ унта тет виҫҫӗн, ҫав сопровождающий каласа парать. Пӗр старший лейтенант, салтак, мины вара подрывас тӑвать ӗнтӗ ун енчен кашни стойпе пулнӑ вӗсем. Вара ку ман пиччӗшӗ вилет сразу. Шӑм старший лейтенант ирхине вилсе каять тет. А салтакӑнне те пурӑнать-ха вӑл, те пурӑнмасть. Владимир Алексеева Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденпа вилнӗ хыҫҫӑн наградӑланӑ. Нумай пулмасть унӑн вил тӑприне федераци программипе килӗшӳллӗн йӗркене кӗртнӗ. Лайӑх, кӑмӑллӑ тесе калап эп. Манса кайман, ҫавӑнтан лайӑх. Ҫын пек мана ҫук ҫак ҫын пек мӗнсене, ветерансене, вилнисене, вӗсем хӑй ирӗкӗпе кайса унта вилмен вӑл, темскер туса вилмен, вӑл ҫав государствӑшӑн тӑвать и мӗнле калас, тавтапуҫ государствӑна. Александр Алексеев хӑй те Афганистанра пулнӑскер салтаксен терт-нушине лайӑх ӑнланать. Сӑмах май, Алексеевсен ҫемйинче пилӗк ывӑл. Вӗсем пурте Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне туллин пурнӑҫланӑ. Кӑҫал Вӑрнар районне Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунисене ӗмӗрлӗхе асра хӑварасси программӑпа федераци хыснинчен ултҫӗр тӑхӑр вун тӑватӑ пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа районти ҫичӗ масарти вилтӑприне йӗркене кӗртнӗ. Асӑну паллисем лартнӑ, карта тытнӑ, плитка сарнӑ, сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех поселокра 2024 ҫул тӗлне тӑванла вилтӑприне йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӑрнарсемшӗн вӑл сӑваплӑ вырӑн шутланать. Ӑна типтерлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ, ҫапах та ҫӗнетсен аванрах пулмалла теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.